Bà sư sư đây bổn bổn sắc xa nợ sở tầng ọc khía bà ngày những dương một sắc xa nơi tập bọt mây rồi bỏ dưỡng là ngày ní chung lực là ông pi xong ra thòm chịt đại xã ông lấy hà cha environmental beauty bà environmental beauty mình ta xong ra thòm chịt bà ní cái chi tập bọt clay rồi bỏ dưỡng forest male and female bird, herds of wild animal. Fish are the natural charm of territorial country that it has made the east. The east be fresh and bright and charming forever. Wherever there are a lot of plants growing everywhere on the land and sea. Cái này chừng anh ta everywhere on the land and sea. There are a lot of fresh green natural forest and wind is cool and confident. These are the confident gifts for all living being of people and all live of animals and living creatures. They are called the environmental beauty. Yang ini chia tập bọt rồi bỏ dê mà thực tiết dương tập bọt prai tọt khía và lời dương mơ nộp bịa bị bạ mới chùm luôn đây bọc ôn bị bạ an là từ chia bịa natural charm territorial it's fresh bright forever wherever plant everywhere consequent give greater environment to ní dừng anh beauty và dân đi chia bịa môi trường nón đại dương mình chụp bà và bọc ôn sắc xa nó sợ cho bà tế ai searchใน dictionary បន្ថែមទៀតបាទអញ្ចឹងយើងជាកូនខ្មែរបើយើងចង់ឲ្យតង់ដូចជាបរទេសសុទ្ធគឺវាមិនបានទេបងប្អូនបាទហើយភាសានិយាយគឺមិនដូចគ្នាទេបាទដូចតែភាសាខ្មែររបស់យើងអញ្ចឹងនៅកន្លែងផ្សេងគាត់និយាយផ្សេងនៅភាសាអត់ដើនបាទដូចជាខ្ញុំមិនអត់ដើនដែរបាទអញ្ចឹងយើងចូលទៅបកប្រែទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹង environmental beauty យើងប្រែថាសម្រស់ធម្មជាតិបាទនេះជាអត្ថបទនៃការបកប្រែរបស់យើង forest male and female birds herds of wild animal fish are the natural charm of territorial country that it has made the east be fresh and bright and charming forever. Forest và preacher male and female bird là bạ sa bạ say một bird nhưng mà đây là bạ sa bạ say female người ta cứ xem là từ pet say male pet prong យ៉ាង bạ sa say small như small
herds of wild animal បានថាវងសត្វព្រៃជាច្រើនបានថាវងសត្វព្រៃជាច្រើន fish are the natural charm of territorial country that it has made it be fresh and bright and charming forever ត្រីយើងប្រែថាត្រីឬក៏មច្ឆាគឺជាមន្តស្នេហ៍ charming បាទ charm យើងប្រែថាមន្តស្នេហ៍បាទគឺជាមន្តស្នេហ៍សម្រស់ធម្មជាតិ natural សម្រស់ធម្មជាតិសម្រាប់ប្រទេស the country នេះប្រទេសបាទ it has made the east be fresh បានថាវាធ្វើឲ្យផែនដី it នេះវាថាផែនដីស្រស់ស្អាត fresh ជាប្រែថាស្រស់ស្អាតវាធ្វើឲ្យផែនដីស្រស់ស្អាត and bright ហើយនឹងស្រស់ថ្លាបាទស្រស់បំព្រង fresh ជាប្រែថាស្រស់ថ្លា bright បានថាភ្លឺវាស្រស់បំព្រងបាទ and charming forever ហើយមានមន្តស្នេហ៍ជារៀងរហូតបាទគឺថាមានអារម្មណ៍ទាក់ទាញថាមន្តស្នេហ៍ពេលដែលយើងជួបនៅរៀនម្នាក់ៗមានមន្តស្នេហ៍បាទ wherever there are a lot of plants growing everywhere on the land and sea កន្លែងណាមានរុក្ខជាតិដុះច្រើនបាទ wherever a lot of plant growing plant មានថារុក្ខជាតិ growing មានថាការលូតលាស់បាទតែកន្លែងណាមានរុក្ខជាតិដុះលូតលាស់ច្រើនណា everywhere គ្រប់កន្លែងគ្រប់ទីកន្លែងនៅលើដីនិងសមុទ្រ there are a lot of fresh បានថាមានព្រៃធម្មជាតិស្រស់ screen បៃតង screen natural forest បៃតងច្រើនព្រៃឈើមានសម្រាប់បៃតងច្រើន and wind is cool it's ends the confident ហើយខ្យល់ត្រជាក់ស្រួលស្រូបបាទហើយខ្យល់ត្រជាក់ស្រួលហើយខ្យល់ត្រជាក់ហើយស្រួលធ្វើឲ្យអារម្មណ៍របស់យើងនឹងស្រួលបាទ the confident give for all living being of people and all live of animal and living creature ទាំងនេះគឺជាអំណោយគឺជាអំណោយផលអញ្ចឹង consequent មានថាអំណោយផល give មកថាអំណោយផលសម្រាប់ for living being សម្រាប់សត្វសម្រាប់មនុស្សសត្វហើយនឹងសម្រាប់ជីវិតមនុស្សបាទសម្រាប់ការជីវិតរបស់មនុស្សរស់នៅហើយនឹង all live of animal and all ហើយនឹងជីវិតសពសត្វទាំងអស់ and living the creature និងសត្វមានជីវិតនិងជីវិតសត្វនិងសត្វមានជីវិតថាទាំងនេះគឺជាអំណោយផលសម្រាប់ការរស់នៅរបស់មនុស្សសត្វហើយនឹងប្រភេទសត្វជាច្រើនបាទ living the creature just called the environment beauty បាទថាទាំងនេះគេទាំងនឹងហើយដែលគេហៅថាសម្រស់ធម្មជាតិបាទសម្រាប់វីដេអូនេះមានការខុសឆ្គងយ៉ាងណានោះក៏សូមខន្តីនឹងអភ័យទោសពីសំណាក់បងប្អូនសិក្សានុសិស្សទាំងអស់បាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជួយចែកម្លែកនិងកែលម្អទាំងអស់គ្នាសូមអរគុណនិងសូមគោរពលា